Τι παίρνουν οι πουτάνες αφού έχουν πρόβλημα? Ποιανού ιδέα ήταν αυτή? Ούτε που ξέρω. Μπαγκάκος, Λιβαδάς. Έλα ρε, σε μια πλάκα πήγα να τους κάνω τα παιδιά. Θα τους γαμίσω τους καριόλιδες! Κάνα τσίπη ξύπνη στο μωρό. Δεν μπορείς να τρέχεσαι με το μωρό! Το ξέρατε όλοι σας ρε πούστιδες! Πίνεις πούσους σου ζώο. Μπορείς να μιλάς σε παρακαλώ πιο κόσμια. Πες μας αδερφές, λούγκρες, οπισθόβολους αλλά και πούστιδες. Μας παίρνουν χαμπάρι και οι ξένοι άνθρωποι. Έρχονται! Ποιοι! Που δεν σε ξέρω ποιοι! Τουρκικό ήταν. Ψάχνουν το ταχύπλο, δεν το είδανε και φύγανε. Αν ήταν δικό μας, θα είχε κατέβει. That's Greek or Turkish. American it was. Apache. Μαλάκα. Σικόρσκι. Να κος, άντε να κοιμηθείς, πιάνεις μεσάνυχτα. Τζιμπεζίδης. Έλα. Γερμανικό. Survivor τελευταίο. Βρίσκεται και τα φώτα για να βλέπω. Ξέρεις τι είπε ο Βενιζέλος το 22, μετά τη μικρασιατική καταστροφή? Όχι. Μας κάνανε μόνο μέχρι το 20, ως τη συνθήκη των Σευρών. Βγάλαμε τα μάτια μας μόνοι μας, είπε, αλλά ευτυχώς όχι όλα. Δουλειά μας είναι τώρα και έπειτα η Τουρκία να μπει σε ευρωπαϊκή πορεία. Και αυτό το είπε το 22. Τώρα, αν δεν θέλουν αυτοί, τι να κάνουμε με το ζόρι? Ποτέ. Τελικά, είναι κρίμα που γνωριστήκαμε κάτω από τέτοιες συνθήκες. Κάτω από άλλες συνθήκες αποκλείεται να είχαμε συναντηθεί. Τι είναι αυτό που σε γοητεύει σε έναν άντρα? Η εμφάνιση, το χρήμα, η καλλιέργεια, η εξουσία? Ξέχασε το πιο σπουδαίο. Το χιούμορ. Το σεξ. Αυτό εννοείται. Δεν είναι και τόσο αυτονόητο. Why you don't stay inside the house? I want to get fresh air. You will catch a cold. You care for the enemy? Only for you. Because I like you. What is this? Risogalo. Ριζόγαλο. Survivor cooked this and told me to bring haralambi. Χαραλάμπης. Difficult name. You can call me Hambo. More easy. Like Rambo. It tastes good. We say sütlaç. Sütlaç. Come here. You'll get wet. I am wet. What do you think now? I want to invite you to Kos. I ask you, what do you think now? I think I want You want what? to fuck with you.
me to show you what you have right now. Σιώμορη, στρατώνει, παλίες. To be sure. Oh, I love it when you're referee. Why are they calling you hippie? Is this some kind of a nickname or something? Γάμω την αγγλομουρμούρα σου. Hippies means χειριστής υπηρεσιακών πινάκων. Okay? Oh, wait, that sound. I'm so Σκάσε, okay, μωρή. so much better I than... fuck, you don't speak. What? I don't understand. Why should you fucking like that? My foot. Oh, my head. Shit for you. Εφιάλτη βλέπεις. Η πόρτα τηλέφωνο. Fucking important something. You're not going to go Άσε με, μωρή, θα με πνίξεις. anywhere. You did not bring me here, so I could... Ανωτέρα, ορίστε. Κακή, κύριε Δεκητά. Έκανα ό,τι μπορούσα, προσπάθησα πριν από λίγο, κύριε Δεκητά. Ναι, πριν από λίγο προσπάθησα. Παρεμβολές, κύριε Δεκητά, δεν τίποτα. Ο Παρλαβάτζας, με 4 άντρες. Και ο Σταυρακομαθιακάκης. Ναι, ο κριτικός. 10 άτομα λένε. 7 Τούρκοι και 3 λαθρομετανάστες. Ό,τι μπορούμε κάνουμε, κύριε Δεκητά. Πολύ κούραση. Τέλειωνε ρε μαλάκα να κατέβω κι εγώ. Seni gidi fındık kıran, deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, Έλα, Σιρούλα! deliğinden çıkaran. Εσείς, μέχρι απέναντι σας άκουνε. Τι έγινε, τα πιάτε? Είχαμε ένα μπουκαράκι καβάτσα. Μάνα στο έπεψε κι αυτό. Όχι, εδώ κέρδο καπταζάνες. Deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. It's you. You have eyes, you can see. Yeah. I can see. Νάκος! Ακόμα εδώ είσαι, ρε! Are you going to shoot me? I'm not allowed to. The professor just mentioned Article 118, I think. Internees who attempt to escape may be subjected to special surveillance. I can't sleep down there. Me neither. When do you get the sec? I mean, when do you get discharged? Ah, in 3 months. Why? Maybe you could come and see me in Bodrum. Are you sure we will be out of here? I mean, alive. Maneuvers? What a coincidence. When I was a kid, Uncle took me on board on an aircraft carrier. And I got a huge vanilla ice and chocolate fudge. I think it was the Nimitz. It's getting really dangerous now. You see, Americans like clear solutions. They're able to bomb this island and any other problem away. Gunboat policy. You know, I mean scorched earth policy. I think now is the right moment to call your uncle. This is yours, right? Supposing that he studied in the US too, he must speak English. Tell him whatever you want, but in English, please. And then let me talk to him. You can't talk to him. He's an high-ranking officer, and you're a private. He's on the line. Amca benim. I'm fine. I'm not allowed to speak Turkish. I'm under arrest by Greek troops. About 6. Yeah. Alex, I mean one of them wants to talk with you. No, amca, I already told him. But he insists. Amca Admiral. Özbaş. Admiral Özbaş. Admiral Özbaş. I'm sorry we talk under such circumstances. The fact that one US carrier maneuvers half a mile away from your niece. Yes, sir. But since your niece is on Greek territory, only my country can solve this problem. Sir, please don't interrupt me. On the premise that your country will not interfere with any military action. No, sir.
This is not a threat. It's a friendly warning.